Assalamu alaikum warahmatullah, añí Ekramullah. Aziya 12 tarík Disembor 2021, sair bicíbbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Rohingya dó Bangladecí manúic ókkolóre húciyar tákibolla elan goijjé Bangladecór hókumote. Arkan raijjo Mondu elahat asé dé Rohingyar uore pecar dháler Mog bagiye. Mondu elahar Nagaga fañsóre kobza gorí faijjé dé yíanolla Mog ókkolór kúci. Bormar decór Chin Piner doine asé dé Yinsan cóor mazé militari kaunsilor moot. Hóboror tofsil. 8 tarík Disembor 2024-or hálotor mazé Arkan raijjor Mondu elahat asé dé Nagaga fañs Hainnafarar gáñthire Mog bagir torfóttun kobza loi faijjé dé yíanolla bóliyore Bangladecót asé dé Rohingya dó Bangladecí manúic ókkolóre húciyar sáte doriyat hafsam goríbolla bóliyore Bangladecór hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Mog bagi ókkol Arkanor zobinor uore hókumot gorí zadde óile Bangladecólla lustan foóñsibó dé yíanore dahá zar hoiyóre Teknaf elahar Bangladecí manúic ókkolór torfóttuno elan goríyore aiccé. Mog bagi ókkolór torfóttun Arkan raijjor mazé hókumot gorí zadde óile Bangladecí manúic ókkol doriyar lami mas saite becá-becí muckil óibo dé yíanore yó Bangladecór BGBr torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana bout Rohingya ókkol doriyar mazé mas óigara saito zade yíanolla bóli becá-becí báfa sinta gorí za goríbolla bóliyore Bangladecót dó Rohingyar zimmadar ókkolór torfóttuno elan goríyore aiccé. Arkan raijjor mazé Mog bagi ókkol zodi hókumot gorí zadde óile Bangladecólla boro lustanor lastat foóñsibó dé yíanor fúañtiyana Bangladecót dó Bormar bodhar mazé yó mozbutor sáte bodhar gard ókkol di zaibolla bóli Bangladecór torfóttuno toiyari lodde yíanore yó Bangladecór hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Arkan raijjor mazé Mog bagi ókkol ehónor thaimor mazé becá-becí hímmot wala ói aiccé dé yíanore buzá zar hoiyóre yó Bangladecír torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana ar Bangladecí manúic dó Rohingya ókkolóttun becá-becí hefazot gorí tákibolla bóliyore yó elan goijjé. Yían óiye dé Bangladec riport. Arkan raijjo Mondur uttore asé dé Rohingya Musolmanor farar bútore Cholaka, Manglaji, Labozo, Pouzo, Teu, Uzodo, Paimpu fara hoó dé yíanot dó Yongai Dongot asé dé Rohingya ókkolóre din bodin Mog bagir torfóttun pecar ókkol, zulum ókkol gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana Rohingyattún saikel, tin cakkola gari, boro gari, oinno cirbis hodún asé iín Mog bagir hañsé saráng diya foredde yíanore Arkan raijjor bútottun elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana Mog bagir torfóttun fara fara ókcúrum ókkol diyé dé tarár hañsé saráng ókkol diya foredde yíanot dó ar nododde óile zulum gorí zaibo hoiyóre Mog bagir kissú zimmadar ókkole Rohingyare becá-becí dómki ókkol diyóre aiyér dé yíanor fúañtiyana Arkan raijjot asé dé kissú Rohingyar dalal ókkol Mog bagir fúañti miliyóre nizor koumoré becá-becí zulum ókkol gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana nizor koumoré din bodin nizor koume zulum gorí bordac gorí nofarir hoiyóre yó Arkan raijjor bútottun elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana Mondu elahat asé dé Rohingyattún ki asé ki nái iín beggún saráng diya foredde yíanore Arkan raijjor bútottun Arkan Rohingya Culture News Rohingya midiyar mazé perecanir sáte riport di aiccé dé yíanor fúañtiyana Nagaga fañsóre Mog bagir torfóttun kobza gorí aiccólota Rohingyar uore becá-becí takida ókkol gorí zadde yíanore yó Arkan raijjor bútottun elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana Rohingyattún fúñ fadde óile fúñ ókkolóre becá-becí takida gorí zadde yíanot dó ar fúñ ókkolóre kobza gorí loi féladde yíanore yó Arkan raijjor bútottun elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana ehónor thaimor mazé Mondu dó Butirong elahat asé dé Rohingyar uore becá-becí Mog bagiye pecar ókkol dháli aiyér dé yíanolla bóli Rohingya ókkolóttun musibotor sámana gorí aá foribó dé yíanot dó Rohingya ókkolóre zulumot félai dedde yíanolla bóli Arkan raijjot asé dé Rohingya ókkolóttun becá-becí sóoli tákibolla bóliyore nizor koumottún elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana Mog bagi ókkol ehónor thaimor mazé Rohingya ókkolóttun ki asé ki nái iín dóri takida gorí zadde óile ar lutfathor din bodin gorí zadde óile Rohingya ókkol basi horé tákibo hoiyóre yó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana kissú Rohingya zanoré basaibólla Bangladecór ókkole faraibólla kucíc gorí ailé yó din bodin Bangladecór BGBr torfóttun kissú Rohingyare wafes fírot dódde yíanor fúañtiyana ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkolór torfóttun Butirong Monduré kobza goijjé dé óile keéngorí Rohingya ókkol Arkanor mazé thiki tákito hoiyóre becá-becí perecanir sáte Arkan raijjor bútottun elan goríyore aiccé. Yián óiye dé Mondu, Daily News report. Arkan elahat asé dé Mondu mazé Nakaka 5-ore Mog bagir torfóttun kobza loi faijjé dé yíanolla buli kissú Mogor zimmadar ókkole kúci zahér gorí din bodin elan ókkol gorí aiyér dé yíanor fúañti yíana Mondu elahar Nakaka 5 Hainnafarar gáñthi yíanottún becá-becí házar diyar ókkol kobza gorí faijjé dé yíanor dó ar militari zimmadar Tuin Tuin hoóde itaré yó dóri faijjé dé yíanolla buli becá-becí kúci así hoiyóre Mogor midiya ókkolottún becá-becí leká-leki ókkol gorí aiyér dé yíanor fúañti yíana Ruáingar uore yó becá-becí elzam ókkol diyóre aiyér dé yó asé. Mondut asé dé 4 mailor Nakaka 2-or mazé yó becá-becí házar diyar ókkol kobza gorí faijjé hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañti yíana Ruáinga ókkolor uore Arkan raijjor uore din bodin zulum ókkol gorí aiyér dé yíanor dó ar dhákor torfóttun tará gáñthi wagera kobza gorí aiyé dé éçe Ruáingare badá diyóre Ruáinga militari hámot accíl ítarare tuwai dóri becá zulum gorí zaiyum hoiyóre Ruáingar uore yó Mog bagiye becá-becí ocánti ókkol di aiyér dé dó ar dhákor torfóttun házar diyar fadde óile becá-becí tará kúci zahér gorí aiyér dé yíanor fúañti yíana Arkan raijjor uore asé dé Ruáinga ókkol becá perecanit asé dé yíanor fúañti yíana Mog bagir torfóttun gáñthi ókkol din bodin kobza gorí loi aiyóre Ruáingar uore zulum gorér, Mog ókkol fadde óile taráre modot gorér, en hoiyóre becá-becí perecanir sáte elan goríyore aiccé. Nakaka 5-ore Mog bagir andáre loi félai faijjé dé yíanolla buliyóre becá-becí kúcit asé hoiyóre Mog ókkolor torfóttun elan goríyore aiccé. Yían óiye dé AA Mog bagi report. Bormar decót asé dé Chin Piner doine Yin Sain Cór hoóde yíanor mazé 10 din foijjonto hámla ókkol gorí giyé dé íbar mazé militari sáidottún 50 zonor uore moot ói aiccé dé yíanore PDF or torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti yíana becá-becí ziyata militari ókkolore yó házar diyar loiyóre dóri félaiyé dé yíanore yó NUG r PDF or dó DLA r torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti yíana lamba thaim foijjonto militari kounsíl uore hámla ókkol gorí zadde íbar mazé militari ókkol moot ói zargói dé dó becá-becí noromor hál háli loiyóre militari ókkol gáil ói zargói dé yíanore yó PDF or torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti yíana Kalara hoóde yían tharam zenan 292 Chin Pinet asé yíanore kobza gorí loi faijjé dé yíanor dó 349 thaiyamor dó 342 thaiyamore yó tarár torfóttun kobza gorí loi faijjé hoiyóre elan goríyore aiccé. Ar dhákor torfóttun Raciyar zimmadar Naypyidaw mazé sófor ói aiccé dé íbar mazé militari zimmadar Min Aung Hlaing loiyóre mocra gorí aiccé dé íbar mazé decór hál haliyotor babote Raciya loiyóre, Borma loiyóre mocra gorí aiccé dé yíanor fúañti yíana lamba thaim foijjonto Raciya Bormar fúañti tíyaiyóre ham gorí zaibo hoiyóre Raciyar hókumotor zimmadar hodún sófor óiye dé ítara elan gorí aiccé dé yó asé. Lamba thaim foijjonto Raciya hoóde dec yían militarire bol diyaiyé dé yíanolla buli dec íttar uore din bodin zulum ókkol gorí aiyér dé hoiyóre dec íttar torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor dó ar dhákor torfóttun din bodin Raciya hoóde dec yíane Min Aung Hlaing ore becá-becí modot ókkol bol ókkol dedde yíanolla buli dec itta becá-becí perecanit asé hoiyóre dec itta ókkole elan goríyore aiccé. Yían óiye dé The Arkan Express News Naypyidaw report. ARC News ore sóiya fúnoiya like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.